büyük şirketlerimizin ve KOBİ'lerimizin buradaki tecrübelerini birbirleriyle paylaşması, bizlerin de devlet kurumları olarak buna destek olmamız bu projenin başarı şansını çok daha fazla arttıracaktır. Farklı kategorilerdeymişiz gibi düşünülse de aslında biz aynı ekosistemin bir parçasıyız. Birbirimize ihtiyacımız var ve bilgi paylaşımının her zaman yeni fikirleri ve ilerlemeyi teşvik ettiğini düşünüyorum. Zincirin en son halkasındaki kurumun ne iş yaptığı kadar değerli oluyor.